Это все видео, мам? Я видео. У меня очередной третий съезд жасултановцев. Это делегаты Алматинской области. И здесь у кого-то день рождения. Аксусский район. Ага. Сәлем, достар, біз Жасұлтан жастар қанатының кезектен тыс үшінші съезіне кетіп баратырмыз. Бүгін бізде екі үлкен жоғарғы мәселе деп болса айтуға болады. Біріншіден біз съез делегаттарымыз және де біздің ортамыздағы белсенді жасымыз Жайдарман ойындарының жанашыры Нұрболат Аянның 20 жасқа толуы. Баршамыз Аянды туған күнімен құттықтаймыз. Біз Ақсу ауданының делегаттарымыз. Денсаулығың зор болсын. Кто следующий? Сарханан Джаланды Салим. Кость. Привет из Аксу. Джаланды, мы на жопу. Один парень не воин, но как? Хуанштыңыз, бәрі құттықтап, айғастан қосын сүйжі сау отыр, өте хуанштыңыз. Көп-көп рахмет. Сұлтан Салем. Мы представители из Аксу, да, вот едем в поезде. Очень рады новым знакомствам, рады поездке. Надеюсь получить кучу хороших впечатлений. Қашыға Асем Талғатқызы, Юғыр ауданынан жасотан жастар ғанатының үшінші съезіне біз кетіп бара жатырмыз. Барлық қатысушыларға, барлық делегаттарға сәт сапар, жолымыз тек оңынан болсын. Жақсы күндерде жолығайық. Ууу, десесе. Ууу. Бұндай мектен, байқалап шырсың. Бұндай мектен. Алакөл ауданы, Омархан Фержан. Біз жасотан жастар ғанатының съезіне кетті отырмыз. Үшінші Алакөл ауданынан үш адам. Біз негізінде осы съезге қатысқанда қуаныштым. Жастар ары қарай дамып, өркендей берсін, еліміз гүлденсін. Қазақстан жаңарып, бұл жолға бастай бер. Біздер үшін болмайды, алынбайды басқа. Мен Наурызбай Жандос, Алакөл ауданы Бескөл станциясынан, Бескөл жастар ғанатынан. Мен жасөтен жастар ғанатын съезіне барып отырғанымды көп қуаныштымын. Біз барып отырған жастармен Емшін дейіне жақсы баратырмыз. Давайте, давайте. Жақсы. Мен не деп айқырам ба? Айтайын, айтайын. Жет, жет, қайдап, өткетейін. Давай, бұл. Бескомитарий. Мен Юғыр ауданының жасы, атым Берік. Жасата жастар қанатын үшінші съез кезектен тыс, үшінші съезіне делегат болып кетіп барады. Құрметті жастар, жасылтандықтар, біз Алматы облысының жасылтан жастар ғанатын кезектен тіс біздің үшінші съезге Алматы облысының атынан біздің ер жүректі, жалын жүректі жастарымыз, жер жаннаты Жетісу жерінің жастары, яғни 50 делегат кетіп бара жатырмыз, жалпы 60 адамбыз. Барлық жастарға тілейтінім, біріншіден аман есен съезімізге қатысып, үлкен ой дейіп, үлкен оймен, үлкен күш қазір қайратпен біздің өзіміздің жерімізге жетіп, барлық сол жаңағы игі бастамаларға ат салысуға барлық жастарды шақырам. Алға! Жоқ, настроение, газдес. Бәрі жақсы? Керемет. Рахмет. Привет. Күшті. Тамаша. Өте тамаша. Асылдайым, жасылтан жастар ғанатының жаңа жобасын қазір талқыға түсіріп жатырмыз. Үлкен бір бурын асылдайым біз. Все, все, хорошо. Как дела, ребята? Ага.
Душно, душно. Врач. Дикий король. Ол, мафия. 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 Да играйте, играйте. Спать, ребята. Да, скоро попал. Бардак. Не видно. Не видно? Да, кайсу мафию здесь, кайсу мафию. Мин, мин, мин. Король, мафия. Балет. Что делать? Еще 7 человек, что ли? Как дела, ребят? Нормально все? Нормально, да. Супер! Передавайте привет. Привет из Жаркента, в Астану. В общем... Кто еще, ребята? А кто откуда? Кто откуда есть? Мы все жаркентские. А все жаркентские? Раймбек ауданынан. И один вот Азамат. Раймбек ауданы. Раймбек ауданы келген. Селосы. Ашканта. Ваши приветы. Это что? Это видео? Привет. Передавайте привет еще. Привет. Капчагай? Да, Капчагай. Капчагай. Откуда вы? Мы с Раймбекский район. Раймбекский район? Да. Все втроем? Да. Имбишазак районна, жалында, салем. Девушка, ваши приветы. Девушка, ваша привет. Привет. Откуда? Пацаны, ваши приветы, поехали. Кто начнет? Я бастан Нурлан. Да, мин. Коксу ауданнан салем. Коксу ауданнан салем. Коксу ауданнан. Қай жақсы ауданнан салем. Тау, жігіттер, жол болсын. Астанаға съезға нормально барып қайтайық, жақсы. Илийский район. Всегда готов. Талдыурган, город. Қалдық сыйлығы. Алып көрегенде Астанаға үшінші жасатан жастарғанның үшінші съезіне кетіп баратырмыз. Бәріне сәттілік тілеймін. Че, как ощущение, как? Свободный полет, 2 секунды свободного полета. Зуалевик, Джилес Алмуд. Подожди, Вишнал Кет. Качели есть, качели? Качели помучше. Или что? Или я такой узнал? Как вам удобно? Давайте. Да, не ворот. Вот смотрите. Голову ровно держи. А наушники? Сейчас.
Дамир, несколько слов. Мы находимся на третьем съезде Жасутан при партии Нуротан. Настроение шикарное, патриотическое, настрой. Кайра здесь, Никита здесь, Стас здесь. Здесь все настроения вообще отличные. Столько молодежи, столько креативных ребят. Я думаю, что сегодня съезд и завтра, и все будет хорошо. Ну что, Кайрат, скажите, как ваше ощущение, как вам съезд, как ваши эмоции? Что вы чувствуете? Сегодня мы находимся в городе Астане, в столице нашей Родины. Здесь я хочу сказать, что очень много красивых девушек. И Астана – это город молодежи. На съезде Жасутан – это третий внеочередной съезд. И здесь много молодых лиц. Я вижу здесь будущее нашей страны. Хочу передать всем большой привет моему городу Талдыкурган. Дерзайте только вперед, все в наших руках. Ого, вот он, смотрите, логотип. Назад. Сейчас кинем.
Молодец! Арай саған арналады туған күніне. Бәріңізге. Мына алыс аттымен ғой. Что там, что, уезжаем, да? Как настроение, пацаны? Почему я в Талдыкурганце, мне вообще нет? А? Будешь. Не надо сейчас снимать. Что, видео, пацаны, видео. Пару, несколько слов. Вот, бьются. Бүгін елбасымен форумда кездесіп, аман-есен Талдыкурганымызға жетейік. Қазір сағат 10-да поезд, барлығымыз жиналып тұрмыз, Астананың төрінде, кинг отелде. Всем салам. Капчигай. Настал тебя холодец, можешь? Майра Бельмич. Все нормально, окей. Меня не снимайте. Ага, Майра Бельмич. Емеша Зарауданнан. Талдыкурган деген арнайы группаға жалынды сәлем. Жастармен жүйе жұмыстарын жалғастыра беріңіздер. Рахмет. Конечно, тоже. Давайте, Алматинцы, салам ваш. Что за канал? А? Видео? Алматыдан жалобы. А кому? Да всему Казахстану. Всему Казахстану. Всем привет из Алматы. Алга, Казахстан. Алга, Жаса, Казахстан. Ашар! Ашар! Все прошло отлично, все из очень высших класса отлично. Арстан Пра, Алматан. Далее. Кошпол Астана. Алмата. Вот талантар, без шик парада мы сбьемся. Аллах вам жалм бесный. Алмата я. Алматинцы, салам алейкум, загонитесь. Брат, мен дұрстап түсіш. Тарихтағы ламыз ерді. Ашына сал салдым. Зоны, домой поехали. Талдыкурган, жди нас. Спасибо этому отелю. Классно зажигали, классно отдыхали. Видео, ой, видео. Достар, Астанада. Достар, бас қосқанда. Видео, Дамир. Печальный момент, когда приходится прощаться с таким прекрасным отелем столицы Кайра. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Брат, пару слов. Ал енді форумымызды бітірдік. Елбасымен өткен форумға қатысып, жақсы өзімізге үлгі алдық. Енді үстіп Талдыкурган қаласына қайтып баратырмыз. Бәріне айтарым, жолымыз болсын. Бәріне сәлем. Отлично, брат. Девушка, ваши приветы городу Талдыкурган. Всем привет. А вы откуда будете, девушка? Бәріне сәлем, Алматы қаласынан. Ага. Менде негізі Алматы облысынан. Бәріне сәлем. Қай жерсің мен? Жамбыл ауданы. Все, пока, давай. Давай, братва, поехали. Көңілге қалай, жақсы ма? Дай пройду. Давай. Ну все, уже не видно. Дамир, балалар отырсың ба? Жоқ. Алматы облысының жастары, көңіл күйлеріңіз қалай болып жатыр? Вяло. Қайтқыларың келіп тұрған жоқ қой. Давай еще раз повтори. Алматы облысының жастары, көңіл күйлеріңіз қалай болып жатыр? Ой, блядь. Лучше айғаламай қойыңыздар.
салтын көрем, әр ұлттың тамағы бір жарасып, әйгілендің әлемге даңқың менен. Жас Отан, ұлы тұлған мақтанышым, жүрегімнің төрінде сақтау болсын. Мәртебең мұнандағы биік болсын. Тер төге мақсатыңды ақтау үшін, қанекей жастар! Қой болса енді мына керемет әндердің авторлары, біздің қазақтың үлкен ғұламалары, ойшылары көптеп шығып жатқан жайы бар. Қазір көптеген әндерде бізде өткен заманның әндері көп айтамыз. Олай болса біздің Шәмші Қалдаяқ атамыздың әндерінен айтсақ, дұрысында нұр болатын нұр болатын деп, олай болса арыш ағасынан бастап барлығымыз бірге қосылып айтайық. Қосыламыз ба бірге? Иә. Yeah. Давай, давай, давай. Бойында арыстың, өзіңмен таныстың, жайнаған гүлде құрбым сен, жалада тұрдым сен. Жаз едік мүлкінде, қайдасың бол күнде, сенізе барманым, сыр бойын шарладым, сенізе Тұрғандай бір бақыт, алдыңда тіл қатып, аяулы қалқам сен едің, көрсен деп келемін. Жаз еді күлкінде, қайдасың бұл күнде, сен ізде барманым, сыр бойын шарладым. Сенізде барманым, сыр бойым шарадым. Кетерме осылай, әніміз қосылмай. Қолдекені қол көзін жаққан шығар. Ағаннан айналайын, сен ау таққан. Өлім көз оймаң ауыз, жазық маңлан. Өлімден шауған, шарасы. Міне, байтыр айтып, байтыр, міне, байтыр. Райымбектей жауына барғандардың, Қағанидай жыр болып жанғандардың, Орыз Алтай тарихта қалғандардың, Алтынбектей елінде қорғандардың, жасай берсін Райымбектің жастары албандардың. Как настроение, ребята? Отлично! Всем привет! Привет, Астана Алматы! Как вам съезд, как вам форум Жас Отана? Все прошло как можно, как нельзя лучше. Мы очень-очень рады! Получили массу впечатлений. Массу положительных впечатлений. Сейчас такая приятная усталость. Едем домой. Обратно. Да, немножко с горечью в душе, конечно. Покидая Астану, ну что делать? Пацаны, как настроение? Настроение каково? Че вы там кушаете-то? Чай пьем. Мостики. Тинк. Настроение. Друсла бара. Злак. Ты слышишь меня вообще? Слышу, слышу. Слышу, слышу. Да, я. Одна уснула уже, да? Настроение, боец. Нормально. Все хорошо? Хорошо. Как тебе съезд? Съезд понравился, все ништяк. Как настроение, ребята? Амаша Вера. Что? Как вам съезд, как вам форум? Амаша Вера. Ура! Надо, ма? Что? Астана Қалай. Керемет.
Алматы облысы, тек каналға. Поехали, поехали, снимаю видос тут. Мы с конкурса французской песни и пляски, которая проводила... Кто проводила? Французское посольство. Это республиканский конкурс, прошу заметить. И там выиграла Астана и Караганда. Заняли первое место. Да, и мы едем во Францию теперь. Да, кстати, между прочим. Передаем всем привет. Солнечный Талдыкурган. Караганда. Караганда, да, привет. Мы едем с победой. Скоро приедем к вам. Ждем, ждем, ждем. Все договорились. А пока видео, пока. Как настроение? Вот что хорошее настроение. Да ты че говоришь? Че, отличное настроение. Классно. Все классно? Да. Назад номер оба. Подожди, общее фото сделаем. Я видео. Пока. Видео, поехали. Ну что там? О,